Mae Doniau Cu yn brosiect arbennig iawn sy'n dod â dros 30 o bobl o ardal Caernarfon at ei gilydd yn wythnosol i fwynhau cerddoriaeth. Am wsos yma'n unig, fydd bob rhodd sy'n cael ei wneud tuag at barhad y prosiect yn cael ei ddyblu drwy'r Big Give Christmas Challenge, felly please, cliciwch ar y link isod i wneud eich rhodd. Wel, mae'n boddhad pur i mi yn bersonol, lle de. Be sy'n dda di bod y bobl ifanc yn cael hyder ac yn teimlo bod nhw'n cael ei gwerthfawrogi a cael boddhad o chwarae offeryn a hefyd y boddhad o berfformio, de. Pan maen nhw'n berfformio yn gyhoeddus, maen nhw'n cael gwefr o bobl ni gwerthfawrogi nhw, lle. A hefyd, mae bobl yn gwerthfawrogi nhw fel aelodau llawn o gymdeithas. Dyna di'r mewn ffordd y philosophy tu ôl i'r peth i gyd. Fi'n licio chwarae ukulele fi a gwneud ffindiau yn music.